Wel, dwi wedi ffindio'r lle mwyaf swnllid yn y ffair eau ddod am sgwrs, a wedi ffindio Rhys Jones, ti'n o lew? Shmai, sy'n i chi? Iawn, diolch yn fawr. Dyn ni wedi cael sgwrs o blaen am y busnes y cattle strength mae'r gym sy'n gen ti, ond heddiw, rhywbeth mwy pwysig o lawer i'w drafod, sausage. Sausages. A ti'n arbenigwr o sausages, o'n i'n clywed? Maen nhw yn gweud bod fi'n bach o arbenigwr a sausages ydw. Na ti. A sut bod ti wedi cael ddofyn i ferniadu, achos y gym neu be oedd y stori? Ie, wel, fi wedi bod yn gwneud sgwrsi heddi gyda plant lawr ar y gwylod fyna, bod ti siwt i cadw'n heini a siwt i byta'n iach, byta cig da, cwbl lot. So, maen nhw wedi gofyn fi dod mewn i berniadu heddi, y sausages a'r beth bacwn. Wych, a wedyn, y sausages i gychwyn te, a mae yna amrywiaeth yma yn amlwg. A be o ti'n chwilio amdan yn y sausage berffaith? Wel, o sawl peth yn mynd mewn iddi gyd, so o'n i'n edrych ar siwt oedd y sausages yn edrych cyn cael coginio, faint o ffat oedd ynddyn nhw, lean to fat ratio, siwt nhw wedi coginio, siwt nhw'n edrych ar ôl coginio, a wedyn faint nhw'n shrinco. Sa'n byd gwaith y sausage yn shrincio, nag oes? Na, dim byd, a wedyn siwt nhw'n tasto wedyn. Ie. Wel, sôn am dastio, dwi'n mynd i dastio hwnna cyn symud ymlaen os gai. Pa i feddwl un illydd, hwnna? Mae sausage yn oes yn oer hefyd, na beth sy'n special. Hwnna'n good sausage. Hwnna yn good sausage. Esgofni. Fi'n cytuno'r carn o ti. Ti'n arbenigwr. Awn ni mlaen i'r rai nesaf yma. Mae yna byrgyrs hwnna'n hefyd. Ie, so da ni byrgyrs bacwn, oedd flavoured a unflavoured gyda ni. So rai smoked a unsmoked. A wedyn maen nhw wedi dywys yr overall champions wedyn o bob categori. Dwi'n mynd gwybod beth yw'r hygiene yn dde, ond dwi'n mynd i drio'r byrgyr hefyd os gai. Di byrgyr yn iawn yn oer hefyd? Byddwn ni'n gweud ni, ie. Bendigedig. O ti'n gael o dalu am bita hyn i gyd? Na. Dwi'n i llawn do? Fi yn llawn yn oed i gael tipyn o fwyd edrych, sa'n i bod yn byd allu. A nôl i'r gym bore fori am 7 o glo. Nôl i'r gym enno fi'n gyrru. Rhys, diolch i ddim yn sgwrs, mae'n ngeg i'n llawn. Dwi'n gwybod siarad bod di'n llawn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.